Sa karon sa barangay 4 Rojas City, diri sa isa ka lodging house, no, makonsider tanan ni nga lodging house kung sa diin may ara sang ginakasa sa karon nga drug by bus operation, kung sa diin apat ka mga persona ang nagkaladakpan, no, diri sa bahin sang barangay 4. Dati ini nga ano nga PX na gyapon niya ngalan, ma'am. So bali lodging house di ba? Okay. So makita nyo sa ito na ginadulong sa inyo nga report, apat no ka mga persona ang nadakpan, duwa ka lalaki, isa ka babayi, kaga isa ka miyembro sa nga LGBT, no, ang nadakpan. May ara siyang nakuha nga mga suspected shabu sa ila sini kaya meron sa mga drug paraphernalia. Ano ngalan mo, ma'am? Anong ngalan mo? Si Jocelyn. Ano? Paap. Taga din ka, ma'am? Taga Tangki. May mga kabataan ka na? Nagagamit ka sa illegal nga droga, ma'am? Hay. Kung ano? Kung talag siya. Bali, ano ka diri, ma'am, sa PX? Gabantay ka, ma'am. Oo. Ikaw, madam? Ha? Ano ko, no? Ilalay ka mo? Ha? Yung sino? Okay. Yung sugo nga? Bali, naman na nga in ka diya. Oo, ano yung mo ngalan? Huwag ka gagamit? Gat dinner ka de? Wala, may upod ko kagina sa dalo, may sugo. Sugar na lalaki. Ay, ining duwa ka lalaki, kilala yun eh. Sila kilala. Kilala yun yung duwa? Ako kilala, nangyari binulat yung babae pala, ma'am. Ano, boss? Binulat ko tayo yung babae, matikin kami sila pala ako. Ano nga lang to, sir? Saglit. Saglit. Si Saglit? Saglit. Musiko. Ha? Musiko. Taga din ka tay? Panay. Taga Panay. Bulat ko tayo sa babae, bulat chicken ako. Ay, pag nga niya, ano lang dito tayo, kaulat dito siya. Gulpe lang tulo doon. Bali na nga yaw ka din nga para kung tani mga lipay. Hay din ang babae ngayon mo tani kapod. Wala pa, kaado doon. Hay din mo to nakilala ang babae yaw. Dito mo sa Panay. Taga Panay man. Ay, kilalay ka mga doa, sir? Ano kilala? So bali yan na ma-check ilang mo dito ne. Oo. Malipot pa yun. Okay. Si Saglit Musiko, akong tani check-in lang, no, diri sa PX sa likod ini diri sa likod ini diri sang City Hall, no, nadakpan ang nakuha sini sa ila duha ka mga pakete by bus item. Okay. Bali amuning na bakal. Yes, ma'am. Worth pila ini siya? Worth 1,000 pesos, ma'am. 500 each. Okay. Ang balya sa ako. Bali sino ang nabaklan diri ninyo? Ang baye. Diri mismo gid sa mamo. Ma'am. Diri gid sila naga transaction na gali. No, may mga drug paraphernalia nga nakuha ang gingkasa sa karon no, sa aton nga Philippine Drug Enforcement Agency. Mera siyang lighter, may mga foil, ini pa lang mga foil nga niyo. Ay sus, mera siyang straw, no, nga nakuhaan diri nila sa karon no, sining suspect nga ini. Tini si sir ma-check-in na eh. Hindi ka mo kilala, sir? Pero wag kaya tayo gagamit. Babae lang gidya tani ya. Ay nano, manabulilyaso man mo pangalipay tay. Ha?
Hay, wala kasawa tayo. Wala tayo. Sultiro? Tagapanay. Tagapanay. Ay, di na to yung babae. Wala ba yung kaputo? Inulat-ulat ko na. Huwag pagkabutan mo booking. Tay, Wala lang tay, ba? pila yung transaksyon? Mura wala tani. Pila? 500 lang tani. Wow. Yan na yung mga chicks. Dito matapanay. Tagapanay man. Mga pila edad sa to, tay? Ako nito tayong 48. Ay, ba sige maboto ka rin din? Pila edad sa baye? 30 city. 30 city, ubin pa. May pamilya to. Kaya pa. Bayan mo na. Sure ka tayo, may kasawa ha? Live kita na subong? Kita-kita lang naman. Ay, bago lang. Sa pangakalit na naman ang tanay siya. Oh. Bago lang kaya sa puno. Bra. So, gaparuhas ka mo para magkita lang. Why ka di involvement siniho? Araw ko daw matindog. Okay, ang ini si tatay, no? Si tatay Saglit Musiko. Iya nga pangalan. Sunod sa iya ma-check-in malang kung tani, no? Natiyan mabala niya naman. Apang nano kay sabay basubong, siyempre ging pang raid ang kada kwarto. Ay ay tay do bukas naman yung siper tay isira nay. Awa wasak ang siper. Isa pa ka suspect ang sa corona redre. Sir Tagarohas ka sir. Okay. Nangain ka di sir sa PX? Ano lang tani sa ma-check-in? Okay. Pero sir, ma-involvement ka diri sa drugs nga nakuha diri sila na bakal? Wala ka man gagamit sir? Gagamit. Mading ka di sir sa Roas? Sa taga, Barangay Dayaw. Oo. Okay. Sunod sa PIDEA, ang may bus item no nga nakuha is nabakal to sa babayi no nga diri nagabantay sinisang lodging house diri sa Barangay 4 ang PX na di bala no apang si tatay nga naka blue ay siling niya ma-check in lang kung tani may ginahulat nga babayi apang na ulamid sa sining naging kasang nga bypass operation. Actually, ipaidalong pa man ini sila sa drug test no ini nga apat nga mga nasambitan nga mga persona nga involved sa sining bypass operation sa karon. Ining siya kalaki nga suspect ang sining naman sa iya panay sayo nabatan man kay na nga ma-check in ng manggutani kag aminado man siya nga nagagamit sang illegal nga droga apang mo gina ko kay ano mostly sa mga nadadakpan is ginapanginwala man ng aligasyon apang ining silang apat paidalo amo na lang ginasiling nga mga lipay kam lang kung tani apang na dalasa ikaw no sa nga illegal nga buluhaton na diri gali may ara sinasang ginaligar nga baligaan ay sinisang illegal nga droga. Ay tay wala nagka-contact day mo nga babae tay? Oo, ang nakuhaan siyang ang nabaklan kay na siyang item no amo si Jocelyn Apaap no nga sunod sa iya bantay kag magkaupod ini siyang miyembro siyang LGBTQ masiga panabon sang ilang nawong. Pero kilala ka mo, diba? Oh, hindi ka mo kilalahay? Gisugo ka lang din nga magdala bayi. Oo, nakibutugan mo dalaga. Ay, di din ang bayi. Ay wala gani kaabot na kibaw, na nakibut ako damo tao. Hay nga man nagsaka ka pa kung kita mo mandamo tayo. Hindi wala pa niya dagsan sakto lang yung mababayi kan. Oo. Pero ma'am, mamangkot lang ko sa imo ni nabakal ang suspected drugs. Hindi? Tintin niya po, saan nila po? Ha? Tintin? Sino si Tintin? Ang nilakit ng taksin ginaw. Niya. Oo, ang kuda niya bayan. Hindi sugo ko sa. Hay, ti din na to si Tintin. Pinbiling ni uro na nila, daya po sa mga itin. Pero sabi di sa ako kanila. Pero wait mo gabligya. Nakuya po sa... Nakuya po. Nakuya na kapantay niya po. Okay.
Doon yan, boss. Nagkagamit ako yung boss. Wala ko kabalik ko. Okay. Yan, sulod lang ni kanina. Ikaw tag-iya siya. Hindi nila. Kagawad ka. Oh, so si Kagawad, gali. Susuri Kagawad, mayong gabi sa'yo mo. Si Captain. Ari nakapakatusel tanggang ko. Pero kaupon na si Kagawad, ano gani, full name ta Kagawad? Amin ito kansado. Okay. O tawag ka ni Kagawad, dito tanay mauna sa ila. Pwede, mama, fresky ako sa ila, pero kapkapan wala na ako. Okay. Makap-kap si Kagawad no sa katapos ang PDEA nga mag-frisking man sa sining mga suspetsado no sa pag-bypass operation sa karon. Okay, suno man nagipamangkot man kung kilalahay gid ini silang apat at masig panginwala man no unang frisking si Jocelyn. Okay lang, nagwapa ka man. Sige lang bala. Beauty, na riband pa yung buhok mo. Ay, bago gani riband. Okay, may nakuha nga kwarta. Okay, ato na ginadulong sa inyo ang live, no? Nga pag-frisking sa kay Jocelyn Apa-Apa. So, antis kayo na nga nag-kap-kap ang katapos ng PDEA. Oh, may nakuha. Hindi na yan, boss. Akon, tutuod. Pila ka sa siya? Apat? Tatlo? Yung pangbutang na nila sa akon. Okay. Tutuod niya, boss. Ini akon, tinagamit na lang nila yan. May wallet, no? Nga nakuha. May wallet. May kwarta. Puro gatoson. Okay. Nagakumod si Jocelyn kay hambal niya hindi inaiya ang mga nakuha tong tatlo kapakete sang suspected shabu may kwarta. Okay. Sunod nga kapkapan. Wagid ng shapes ang ilok daw. Wala pa. Bago hindi lang pag-iyan sa kamot ko. Sagit para makita yung kagubatan. Kita ang kagubatan. Ano naman? Hindi na magpuba. Ano? Si tatay. Si tatay ng kapkapata. Isarado na yung ang zipper. Si tatay zaglid. No? Muna siya kagaina ang nagapanindugan nga waay gito sa nga involvement sa sining pagbaligaanay no pag transaksyonan diri sa nga illegal nga droga kay magkagaina isa ma-check-in ang mga kontani no kay may ginahulat sa ding babae nga nakilala niya from Panay sa isa ka bar apang nagkatigayon sang raid kag natsambahan gid nga nako check-in diri sa PX. Sulod lang sang mask. Inantag pulo bala kong baklon. Hindi na maglayo. Hindi na frisking. Okay. Sunod. Oo, sa masina. Sa masina, wala na. Hindi ko lang may pag-iano ni mama. Okay. Okay, sunod. Nga talo, gina-chikyada man. Tay, sultiro ka pa tayo. May asawa, so nasa Bulagay mga kamaya. Okay, kulbanan kita tayo. Kibasi, nga makita ka sa live lang ni Mrs. Bula tayo. Okay, may nakuha yabi kag dikipad nga cellphone.
Okay, arang mga recovery sa ginabantayan naton man ang pagkapkap no sang PDEA sa pag gina-frisking nila ining apat ka mga suspect nung ari diri sa karon sa PX. Wala man nilabot mo. Okay. Ang ko lang tanay, diri lang. Pero wala man labot. Balik na ang kalo sa piyak. May wallet. Okay. Mamara ang lakon. Ginalantaw ang mga unod siyang wallet, siyang leather wallet. Barangay Tangke ka man. Barangay Tangke. Sa bonita. Isla Bonita. Isla. Okay. Ano na Anting-anting guro na, boss. Mulong. Ano yung palaya? Kaya man, wala man. Dire lang danay. Dire lang danay to. Okay. Ilang sabi ko. Ikaw ya, Dan Paul. Ano palaya mo? Si Ann. Si Ann. Ang ginakapkapan, okay, wala negative, wala may nakuha. Balik kay Jocelyn lang gid, may ara siyang Dili ako niya po. nakuha. Hadin to halin. Ang manasa ng tuwilan sa Sir, ang usapitan. Ay, good evening Ibang ka. kapitan ko nito ako niya po. Walang kuya kabalik yan. Yan po na. Kwarto na yan po sa ako niya po sa kwarto. Yan po. Tindas po na sa ako. Wala ko na yung kabalik yan. Yan po sa banita ng kuya po. Ano nyo diri nga operation 24 hours? Nagpila man ang rate? Jocelyn, pilang rate diri? Pilang rate sa inyo room? 80 po. 80. Pila ka oras? Ano? Pila ka oras? 12 hours. 12 hours? 80 pesos? Bawa. Hindi na yung kasama niya po. Barato ba? Pila ka oras? 12 oras? Wala ko sila yung kasindi sa mga kuya po. Ari na sa karon ang Hintay na yan po sa kwarto. Yan po sa ako. mga recoveries no nga nakuha. Bali ng damo, boss nga no di na nakuha gina asaya wallet. Sino ganining wallet gina kay Jocelyn? Ba't hindi na ako nagatuto? Ara mo na may bas man. Oh. May ba ang kanila na yung boss? Dala yung boss. Kaya ako niya. Pila na ka sa siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 6, 9. Napulo ka sa siya nga suspected shabu ang nakuha sa pag-frisking sa kay Jocelyn. Tapos magluwas pa sinang atong duha nga gagmay ang bypass item no nga nabakal sa PDEA. Nakuha di sa yellow nga wallet ining mga suspected drugs. Eskwela ka pa? Ha? Ano, senior high school? Ay. Ikanugo sa imo ribandin nga buhok. Wala mo galing kayo. Pag eskwela bala maayo. Wow, wala mo galing. Nagay Siyempre nag-racket ako kayo mga lakot sa mga katuntuhan.
Ay, kabay. Jocelyn, sino pa din mo iban nga po? Dason, Arit na dinidila, boss, no, dinidila. pila ka model kami nga bantay. Wala akong sa tawa, boss. Tapos nangyari ka kasi nga rin. Tama din ko. Pero ka puli-puli ka pa sa tangke? Wala, boss. Oh. Nangyari. Bali dire ka nagigantiner? Dugay ka na tigo bra? Anong isa ka ba bulan? Pila? Anong isa ka bulan? Manog isa ka bulan? Di ka dati ka bra? Yung ito ba? Dito sila. Silang kami po. Da, tiya. Wala. Hay, 1 month ka pa man di bay? Oo, kayo sa tanggit ka puli, boss. Ah, bali, nagtiner ka di. Okay. Kayo ang ano, sa cellphone niyo ba? Oh, ay, Kap, para makita ninyo ang pag ano natin, markings sa dito. Hindi kong nasa Ako muna to, sa pero hindi ko din ako sa mga bata. baligyan. Ano kami yung baligyan? Pagkatong ko na sa iyo. Ano tigil na ako? Gaba po mo? Gaba po mo ginagala sa kayo ko. Bukan lang dyan. Relax lang. Ano palang Jocelyn Apa, si Efren Abanila, Jennifer, si Ray Bosico, si Tatay, nakaglo. Okay. Okay. Kapte. Ma-flash ko. Sige na, meron ko. Okay. Adli din ang kapte na. Kung nang bilang pag-i-readang ko. Okay. Din ka siyang last mo sa anong last? Wala gid istorya ko mo lang siya. Iyan mo na lang Okay, sa itong mga kabaskog, may hawid na kita sa full name, no? Sini sa mga suspect, o kung sa mga suspect sa karon sa sining bypass operation nga nadakpan, nga gadulong sa inyo ni Baskog Vico. Okay. Sa mga kabaskog, ari ang pangalan sining mga subject person nga nadakpan na diri sa ginakasa nga dag bypass operation diri sa may likod sang Rojas City Hall, no, mga kabaskog. Ang una si si Jocelyn. Okay. Ang subject person gid mga kabaskog amo si Jocelyn Apaap, 29 anyos, kag residente man sang barangay Tangke, siyudad sang Rojas. Efren Abanilla, John Paul Dulano, 22 anyos, kag Ray Bosico, 47 anyos, kag residente sang okay. Dulan. Gentle Dulan. Lawod. Tangke Lawod. Ini taga-Tangke niya. Taga-tangke siya. Tapos siya taga-tangke. Ilawod. Siya sa barangay Pisa. Si Gentle. Tapos Si Ray sa Panay siya daw. Panay. Liban. Libanon. Ano ba yung kulay? Ari. Ari na lang gamitin, sir. Mahina na mag-reach. Sabi ka kung karon basa ron. Hindi, patawag ka lang sa TM ko. Sa TM. Ari na, tawagan ko na yun. Okay, ongoing sa gihapon nga ginapatigayon nga inventory sa sining mga na-recover nga mga suspected drug items, no? Sa sining nga apat ka mga persona, no, nga nagikan sa magkatuan nga mga kabrangayan diri sa bahin sang syudad sang Rojas. Sige. Asap Berta. Sa TM ko, sa TM. Sige.
Okay, balik kita ng mga kabaskog. Ari ang mga na-recover nga mga items sa katapo sa PDEA kon Philippine Drug Enforcement Agency, no. Ang pila ni ka mga sachet sa suspected shabu kag may ara sa buy bust money. Ari, no. Ari, no, mga kabaskog, balik kita, no. Ara ang mga market nakamark na nga mga suspected shabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na pulo ka mga sachet sa suspected shabu ang na-recover sa mga katapo sa Philippine Drug Enforcement Agency sininggin ka sa drug buy bust operation diri sa bahin sang Barangay 4, Syudad Sang Rojas, mga kabaskog. May ari pa di mga lighter, ining wallet, no, nga nagaduag sa yellow kag ining improvise drug paraphernalia, no, mga kabaskog. Kag ongoing ang inventaryo sang aton sining katapo sang PDEA para sa sining natabo nga drug buy bust operation, mga kabaskog. So may ara sang buy bust money nga nagabalor sang 5,000 pesos. Pagabuksan ginbuksan, no, sang PDEA ang ilaman na sana. Tapos inang mga ang tupperware o kon ang inablang transparent nga tupperware, mga kabaskog, ginbuksan ang mga isa man na sa mga na-recover sang aton PDEA, no, mga kabaskog. Sining nasambitan nga subject person. Kag gina-markingan na nila ina, mga kabaskog, para sa pag paidalom sang examinasyon, no, mga kabaskog. Okay, dali lang gid ng mga kabaskog kay kay hindi sa paghatag naton kagaina, no, sang mga ako na sa mga ginadayuna ako sining mga residente sila, no, hindi ni sila taga Barangay 4, no, hindi sila taga Barangay 4. So ang isa diri, ang duwa diri mga taga Barangay Tangke, ang isa taga Barangay Pisa, kag ang isa taga Banwas ang Panay, mga kabaskog. So sa dili madugay laboton man naton si Barangay Kapitan pamangkuton naton ini kon kamusta ni ang iya monitoring kun ayhan nakikita ni ini masami diri sa nasambitan nga lugar kay hindi ini mga taga Barangay 4, mga kabaskog. Kaga ginamarkingan, no, ginabutangan sang mark ang katapo sang PDEA nato, no, binabutangan nila sang markings ang mga nakumpiskar nga mga item kung suspected siya po, mga kabaskog. Kap masami mo sila ni Kap makikita, Kap dire. Wagin, hindi kanya sila na kundi kilala. Oo. Malagi ginadiguro. Okay. Pero ining subject Kap wala gid mo diri na kita sa Barangay Tangke. So nakibot ka lang man, Kap? Oo, nakibot na nga kami nga gitawagan kami nga subo may mga raid na. May raid na, oo. Sang PDEA, no. Okay. So amo to nabatian naton si Kapitana, no, sa iyas ni nga panuaron nga wala niya ini makit Andri, no, kay hindi niya taga Barangay 4, mga kabaskog. Ini mga nagkaladakpan o silingon nagkadto lang ini sila diri sa isa ka establishmento kay sa mga
kay nakibot lang gani kon si kapitana nga gintundaan lang ini sila nga may ara na sa nga raid nga natabo diri sa bahin sa nga ila barangay mga kabaskog.